tumezikosa. Twazibuze. Na hivi tumezikosa. Rero ko twazibuze, basi turudie nyumbani. Twisubirire muhira. Sababu tumeshindwa. Kubera twananiwe. Kabla hawajarudi. Bataragaruka. Biblia inasema hivi. Biblia iravuga ngo huyo mtu akamwambia Sauli. Uyo muntu abwira Sauli. Mbele turudie nyumbani. Mbere yuko dusubira muhira Sauli. Ndani ya mji tulipo. Muri iki gisagara turimo. Nasikiaka kama. Jena manumva. Kuna mtumishi umoja wa Mungu. Hari umukozi w'Imana aba muri iki gisagara. Naye ni nabii wa Mungu. Kandi nawe ni umuvugishwa w'Imana. Twende tumuone nabii. Tubanza tuje kumuraba. Pengine. Kumbure. Anaweza tutabiria. Arashobora kutuvugishwa. Sehemu punda zimekuwa. Akatubwira izo ndogoba ziri. Ili tuzipate na turudi nyumbani. Kugira ngo tuzirondere dusubire muhira. Sikiliza vizuri. Nyumviriza neza. Napenda sana shauri ya huyo ndugu. Ndakundi inama yagishije uyo muntu. Wakaelewa ya kwamba bacha batahura yuko vile kwa nguvu yao, kubw'inkomezi zabo, kwa akili yao, kubw'ivyumviro vyabo, walitafuta kwa njia asubuhi, batanguye kurondera kuva mu gitondo hadi jioni, gushika ku mugoroba, walitafuta siku mingi, barondeye igihe kirekire pasipo kupata, barabura. Wakaelewa ya kwamba bacha batahura yuko anayeweza kutusaidia kwa shida ushobore kudufashiza ingorane sio tu Mungu, ntabwo ari Imana gusa, lakini ni mtumishi wa Mungu, ni umukozi w'Imana. Nisikilize vizuri. Naura neza. Katika Agano la Kale, mwisezerano rya kera, jina ya wapasteri ilikuwa itakuwa. Izina ry'abungere nijari bwabeho. Watume walikuwa wachakuwa. Intumwa nizari bwabeho. Wa evangelist walikuwa wachakuwa. Abavuga ubutumwa nibari bwabeho. Huduma 5 zilikuwa hazijaingia kazini. Zangabire 5 nizari bwabeho. Lakini palikuwa tu huduma moja ilitangulia. Bari bafite ingabire imwe gusa. Iliitwa huduma ya unabii. Iryo bango ryari bango ry'ubuvugishwa gusa. Yani mu Agano la Kale, mwisezerano rya kera, wakisema nabii, iyo bavuze umuvugishwa, wanasema tu mchungaji, bavuze umwungere cyangwa umuvuga butumwa. Yani kwa Agano la Kale, mwisezerano rya kera, wakisema nabii, iyo bavuze intumwa, ni kusema pia ni pastor, bavuze kari umwungere, ni mtume, ni intumwa, ni mtu ambaye Mungu amepatia responsibility ya pepo. N'uw'Imana yahaye ibango nk'irya Petero. Biblia inasema hivi. Biblia iravuga ngo, napenda tusome hapo mbio mbio. Reka tuwasome n'ingoga. De Chronique, Mambo ya Nyakati, ingoma, igitabo c'ingoma za kabiri. De Chronique chapitre 20 verset 20. Igitabo ca kabiri c'ingoma 20. Napenda niachie introduction yangu pale. Reka intangamarara yanje. De Chronique chapitre 20 verset 20. Igitabo ca kabiri c'ingoma 20. Kenai prophesy. Kijana huko, musore, unamjua Theo? Wewe urazi umuntu yitwa Theo? Theo. Kenai prophesy. Vugishwe. Kenai prophesy. Prophesy. Natafuta mtu mmoja huko. Ndiko narondera undi muntu muri ibi bibanzi ibi. Nikianza prophesy sitahubiri. Nanguye kuvugishwa sinza kuvuga ubutumwa. Kuja huku. Ingo nyaruka imbere. Natabirianga sana huku, napenda leo niende. Na mangunda kuvugisha ino reka merere hariya. Kila siku natabiria huku. Na mangunda iyonje na mangunda kuvugisha muri ruhande cyane. Mbona tafuta niende hivi? Ndiko ndarondera ukuri nozunguruka. Kenai prophesy. Prophesy. Asijisikie vizuri. Sindiko ndabumva neza. Kenai prophesy. Prophesy. Baba kule walineti kule. Wewe amarori wicaye inyuma, wewe ufise ubuhanza. Na wewe kuja. Na wewe nyaruka imbere. Kenai prophesy. Prophesy. My God. Mana yanje. Nasikia amavuta inaanza kuwa. Ndiko ndumva upako uko unakuja. Nilikwambia mimi nishaitwa Apotre Christian Amavuta. Je nababwiye ko nahinduye izina ubu nitwa ntumwa y'Imana Amavuta, Christian Amavuta. Amavuta. Njo jina yangu ya Kirundi. Iryo niryo zina ryanje ry'Ikirundi. Apotre Christian Amavuta. Intumwa y'Imana Christian Amavuta, onction. Amavuta. Nanja sikia amavuta nakuwa. Ndiko ndumva rero upako unakuja. Sasa roho ya Mungu anapenda vitu viwili. Mwemu Imana kundi ibintu bibiri. Nini na nini? Induru nishikanwa. Induru nishikanwa. Ishikanwa. Ego. Uri hano? Uko hapa? Uri haha? Uri haha? Ego. Afanya hivi. Duza ukuboko kwawe hejuru. Niko najua Kirundi sana. Ikirundi kiriko kirasubira kugaruka rero cyane.
Minda bakia tu repentance hapa. Jenzo kigumira ngaha muri repentance. Pastor Ange arudi mwenyewe. Mwongere Ange yisubirire muhira wenyene. Nisha bakia tu repentance. Jewe nzokigumira muri repentance ngaha. Hamunitaki? Nimungeneye. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Theo. Ilipokuwa naangalia huko naona Mungu ananiambia umuulize juu ya Theo. Nariko ndaraba hariya numva Imana irambwiye ati mubaze kubijanye n'uwitwa Theo. Mungu ameniambia hivi. Imana irambwiye sababu ya upendo mno unayo juu ya kazi yake. Kubwiki upendo mno, upendo kubw'urukundo runini ukunda Imana mu gikorwa cyayo unayo juu ya kazi yake. Ufise kubw'igikorwa cyayo. Kwa upendo kubwa unamupenda Mungu. Kubw'urwo rukundo runini ukunda Imana, Mungu anakuya anose depart ya mupya ndani ya maisha yako. Imana iraje kuvuga urunambuko ishasha mu buzima bwawe. Kwa hii mwezi wa 7 rero muri uku kwezi kw'indwi naisema kama mtumishi, ndabivuze nyinumwa y'Imana, safari zinatafuta kutafuta, urugendo rugira utangure ukurondera. Andalabashe. My God. Lindereboza. Wewe hautabaki hapa. Wewe nuzoguma ngaha. Hautabaki hapa. Nuzoguma ngaha. Naona Mungu anakuja fungua mlango. Ndabona Imana ije kugurira irembo. Na unapanda ndege kiujiza. Ndege mu buryo bw'igitangaza. My God. Mana yanje. Nasikia upako ya safari. Niko ndumva ugusigwa kw'ingendo gutanguye. Kila aliyekuwa na projet ya safari. Umuntu wese afise ingendo. Kila aliyekuwa na projet ya safari. Umuntu wese afise imigambi yo gufata ingendo. Ndani ya hii kanisa. Muri iri shengero. Aitangaza heze mano. Ndabitangaje nk'umwana w'Imana, nk'umwana w'Imana. Milango kwa jina la Imana yugurura irembo mu izina rya Yesu. Hamutazaliwa Burundi. Nimuzovukira mu Burundi. Mufire mu Burundi. Amerika na wangocha. Amerika irabarindiriye. Nasema Amerika na wangocha. Amerika irabarindiriye. Sijaona haleluya ya Amerika. Sindabona haleluya nini yanyu. Anayesema haleluya zaidi ya jirani. Ugukije haleluya kurusha umugenzi wiwe. Aende Amerika kesho. Gende ejo utangure kugenda Amerika. Anayeshimama na kusema haleluya. Uhagaze vuga haleluya hagaze. Asiende yeye peke. Ntugende uyu wenyene. Lakini yeye na jamaa yote ugende n'umuryango wawe wose mu izina rya Yesu. I prophesy. Ndavugishijwe. As a man of God. N'indumwa y'Imana. Mahali pote unanifuata. Ahantu hose unkurikirana. Mipango yote ya safari ndani ya jamaa yako. Imigambi yose y'ingendo mu muryango wawe. Isipite miezi 2. Niyaze yarenga amezi 2. Nasema isipite miezi 2. Nibize birenga amezi 2. Kama Mungu ameniita. Nimba Imana yaramamagaye. Imana ya repentance. Imana y'umwungere mukuru. Tunatumikia. Imana dukorera. Afungue hizo milango. Yugure ayo marembo ingendo zitangure. Wewe unanielewa? Wewe ubitahure. Yeye anaanza elewa. Ariko arabitahura. Nikiona sadaka na tawiyate na sana. Iyo mbonye ishikano natangura kuvugishwa. Wewe unaanza elewa. Wewe uri ubutanguye gutahura. Ukianza hivi naanza tabista. Utanguye uko canangura kubona. Acha tu mimi nitabiri profeti Ange atauwi. Reka mvugishwe intumwa Ange iraza kuvuga ubutumwa. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Nasikia jina moja ananiita sana. Ndiko ndumva izina riguma rimpamagara cyane. Najuliza yuko wapi? Nganguma mvuga ati mbega iyo muntu Niklete. Nikeze. Niklete. Mu français ya mzuri wanasema niklete. Ninete. Niklete. Useme tu kisi mimi nasema, usigeuze. Usigeuze. Nugihindure sidagihindura pe. Useme tu kisi liko nasema. Ukivuge nkuko ndiko ndakivuga. Mungu anakuja kuanza sezo ya mpya mu maisha yako. Imana ije kunagura iyindi ntango shasha. Sezo ya kupewa kwa bure. Ibihe byo guhabwa kuri gusa. Sababu una roho mzuri sana. Kubera urafise umutima mwiza cyane. Unakuwa na roho ya upendo sana. Urafise umutima w'urukundo cyane. Haupendake probleme na watu. Nukunda kugira ingorane n'abantu wewe. Mahali popote hata utaingia furaha inaingia. Ugiye kuja hose. Fasi yote ukiingia. Hose ukunda winjira. Furaha inaingia. Uguma
kumva umunezero muri Sababu uko wewe, mtu unapenda furahisha kubera uri wengine. umuntu ukunda kunezereza abandi, Uko mtu unapenda mema ya wengine. urakunda kugira ibyiza n'abandi, Hausikie wivu ya wengine. wewe nugira ifuwe ku bandi, Unapenda Mungu sana. wamukunda Imana Mungu cyane. amenyambia hivi. Imana irambwiye ngo Kwa hii mwezi wa muri uku 7 kwezi kw'indwi sabia hizi miezi zinazobaki harura ayo mezi asigaye ili mwaka ishe, kugira ngo uyu mwaka urangire. atabadilisha maisha yako Imana kwa hali igiye ya guhindura juu. ubuzima bwawe mu buryo buhanitse. Mungu atabadilisha maisha yako Imana leo igiye guhindura ubuzima kwa bwawe hali ya mu juu, buryo buhanitse, lakini usiache kutumikia Mungu. ariko ntuzureke gukorera Imana, Usiache kuimbia Mungu, kumchezea Mungu, usiache kazi ya Mungu. ntuzureke gutambira Imana, kuririmbira Imana igikorwa c'Imana. Itafika 11e mois Uzazogera mu November, kwezi kwa 11 na watu wataona yale ambayo kandi abantu bagiye kubona ivyo ndiko ndavuga ngaha, utapanda kwa hali ya haraka. kandi bigiye kuza giturumbuka. Watu wanakosa amani juu yako, Abantu bariko barabura amahoro ku bwawe, wanakupangia mipango mazuri ya bariko kukufurahisha. bagupangira imihigo myiza ku bw'ubugingo bwawe. Asema Bwana wa majeshi. Niko urabonye n'ingabo agize. Sikiliza baba, Nyumviriza muvyeyi, Mungu amenyambia hivi, Imana irambwiye ngo anakuja kuongeza siku zako za kuishi. ije kongera iminsi yawe yo kubaho, Anakuja kuongeza siku zako za kuishi. ije kongera iminsi yo kubaho Mungu kwawe. amenyambia usiogope. Imana irambwiye ngo ntutinye, Hakuna kitu namshindaka nta yeye. kintu na kimwe kiyinanira. Shetani Satani alikuwa akipanga yari yagize umuhigo, magonjwa mazito kwako ingwara ziremereye kuri wewe, ambao haungelitoka, kugira ngo izo ngwara ntizize ukikaukiwa na maji na damu, wari kuvigwa, amaraso yari kuma, ambao solution inyishu haingelipatikana. yari kuba yarabuze. Mungu amenena nami, amenyambia hivi, Imana iranyongorera irambwiye ngo usiogope, ntugire kuna ubwoba, ahadi zingine hari isezerano zimwe atayatimiza maishani mwako, igiye gushitsa kuri sio wewe, mbali, ntabwo ari lakini kera, kwa wiki 2 mu ndwi tu zibiri gusa utaishi, utatangaza mema ya uzobaho Mungu, kandi uzokoma amazina Hautakufa. y'Imana, ntuzopfa, sababu Daktari Yesu kubera umuganga Yesu ameingia maishani yinjiye mu mwako. buzima bwawe. Asema Bwana wa Ukuri majeshi. kurabonye n'ingabo agize. Can I prophesy? Prophesy. My God. Mana yanje, My God. Mana yanje, Unaweza rudi baba. urashobora gusubira mu kibanza. Naona hii wiki bitakuwa makali. Ndabona iyi ndwi bigiye kuba bikomeye. My God. Mana yanje, Napenda tu nitabiri kule vile. reka ndakunda ko novugishwa hariya. Lakini biko bapole sana. Hariya ndabona mutekereje cyane muri iyo mangani. Indu haiko. Nta nduru muri ko muratera. Can I prophesy? Professor, Hiyo unaona Mungu anabadilisha maisha ya watu wengi. ndiko ndabona Imana ihindura ubuzima bw'abantu benshi. Niko naona Mungu anawapatia zaidi ya akili yenu. Ndiko ndabona Imana ibahaye ibirengeye ubwenge bwanyu. Sauli Waliposhindwa, igihe banesha, tusome hapo haraka. ingoma ya kabiri 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. 20. 2 Chroniques. Ingoma, igitabo cya kabiri cy'ingoma. Aravuga ngo bukeye bwaho barazinduka bafata inzira ngo baje mu bugaragwa bw'Itekowa. Bagitangura kugenda, Yehoshafati ahagarara ngaho aravuga ati, nimunege amatwi yemwe Bayuda, namwe ababi Yerusalemu, mwizere Uhoraho Imana yanyu, mubone gukomera, mwizere n'abavugishwa nawe, mubone gutsinda. Amen. Hapo kumwisho nasema nini? Français nasema confiez-vous à Dieu, vous serez affermis. Confiez-vous en ses serviteurs, vous réussirez. Mwizere Uhoraho Imana yanyu, mubone gukomera, mwizere n'abavugishwa nawe, mubone gutsinda. Amen. Ni hivyo. Nuko Biblia inasema hivi, Biblia iravuga ngo ukitafuta imani yako ukaba ushaka ineza yawe ikomae, kugira ngo ubwiza bwawe bugaragare, ukwizera kwawe gukomere. ukitafuta imani yako Niwaba ushaka ukwizera kwawe ikomae, kutere kuja imbere, jifunze kumtegemea Mungu. iga kwitega Imana. Imani yako Ukwizera kwawe uitie ndani ya Mungu. ugushire ku Mana. Amini mambo ambayo Mungu amesema. Wizere ko ivyo Imana yavuze. Amini Mungu kwa moyo wako wote. Wizere Imana n'umutima wawe Weka wose. tumaini yako yote Wewe ufata ivyizigiro vyawe katika Mungu, ubishire mu na Mana, hapo imani yako kandi ukwizera kwawe itakomaa. kuzoduga.
wengi wanafanya kosa, hariyo benshi baraneshwa wanaweka imani yao bafata ukwizera kwabo juu ya watumishi wa Mungu. bakagushira ku bakozi b'Imana. Ukiweka imani yako juu ya mtumishi wa Mungu, niwafata ukwizera kwawe ukagushira imbere y'umukozi w'Imana, ni mwanadamu, umukozi w'Imana n'umwana w'umuntu, anaweza kuazika pia, arashobora gutsitara canke nawe akananirwa na kudesevoir, kandi ukabona ko aguhemukiye. Ukitia imani yako juu ya mwanadamu, niwafata ukwizera kwawe ukagushira ku mwana, anaweza kukosea kesho, arashobora ejo kuburanirwa na kukuvunja moyo, kandi akaguca intege. Asiyevunja moyo binadamu, umuntu adakomeretsa umutima w'umwana w'umuntu ni Mungu peke yake, Imana yonsa. Ndiyo maana watoto wa kiroho, nico gituma abana b'imwemu, wa bebe spirituel, abana bato mu mwemu, ndio wanasemaka hivi, niyo akunda kuvuga ngo oh pasteur fulani umwungere naka alinivunja moyo, yarantsitaje, na njoo vile na mie mambo ya Mungu, nico gituma naje ivy'Imana ndabihagaritse. naye ni mtu, nawe n'umuntu. ukiweka imani yako juu ya mtu, ukwizera kwa ukazogushira ku muntu, akikuvunja moyo, nataguca intege, imani yako na wewe kwizera kwawe nako itavunjika, kuzocika intege, sababu kutumenia Mungu, kubera utizigiye Imana, ulitumenia ndiyo Mungu, wizigiye umwana w'umuntu. Ndio maana Biblia inasema, nico gituma Bibiliya ivuga ngo alainiwe anayemtegemea mwanadamu, aravumwe uwizigiye umwana w'umuntu. Siri ya imani, ibanga ry'ukwizera, sio watumishi wa Mungu, ibanga ry'abakozi b'Imana, lakini ni uhusiano ya mtu na Mungu peke yake, imigenderanire yawe n'Imana gusa. Haunielewe? mbiko uriko uranahura. Juba bebe spirituel, nico gituma abana mu buryo bw'imwemu, kiongozi wa kwaya, kubera umurongozi w'ikorare alimutukana, yamutuse, anasema mimi naacha stembi yake na Mungu, ubusosura kuririmbira Imana jewe kubera yanutse umurongozi. Unakomesha nani? mbega uba uriko urakomesha nde? Mtoto, uri umwana aliyekuwa na imani ndani ya Mungu, ufise ukwizera mu Mana, hata aone mabaya na madhaifu, ubona ibibi bikubanye byinshi, atasema mafu, uguvuga ati mimi naaminia njoo Mungu, nawe nizera Imana gusa. Haunielewi vizuri? mbega uriko uranahura. Siri ya imani kukua kubwa, ibanga ry'ukwizera kugira ngo gukomere, kutumainia Mungu, no kwizigira Imana. lakini siri ya mafanikio, ibanga ryo kuroranirwa naryo, siri ya kufaulu, ibanga ryo kunesha, haimo tena kwa Mungu, niriba riri ku Mana, ni ndani ya mikono ya watumishi, ni mu maboko y'abakozi b'Imana. Ulifuata vizuri? Ego, umutumainie Mungu ili imani yako ikuwe juu, wizigira Imana kugira ngo kwizera kwawe kuduge. Lakini ukitaka ufanyikiwe, ukaba ushaka kuroranirwa, tumainia nabii wa Mungu ama mtumishi wa Mungu, izigira intumwa y'Imana cyangwa umukozi w'Imana. Sikiliza, numviriza neza, nikusema hivi, bisigura ngo Mungu kama baba, Imana nka data, hapendaki afanye mambo yote yeye peke, ni yami ikunda kwikora ibintu vyose yonyene. Yeye anabaki na imani, igumana ukwizera, lakini mafanikio ariko kuroranirwa anaipatia watumishi wake, igacibaha abakozi b'Imana. Hakuna mtu alizoea watumishi wa Mungu, nta muntu n'umwe yamenyereye abakozi b'Imana, aliwatumainia, yabizigiye, aliwaamini, yabizeye, na maisha yakashindikana, ubuzima bwabo bwigeze kunanirwa. Never. Oya, nibibaho. Siri ya mafanikio, ibanga ryo kuroranirwa, ni kutii, ni kumvira, kuamini mtumishi wa Mungu, kwizera abakozi b'Imana. Sio mimi nasema, ni Biblia. Sije ndabivuza, ni jambo. Sababu mtumishi wa Mungu, kubera umukozi w'Imana, hata kama atabiri, nubwo atovugisha, hata shauri yake, nubwo atokugisha inama, ni asema Bwana wa majeshi, nukura abanye n'ingabagize, hata salamu yake, nubwo yo kuramutsa gusiga, ni miujiza kwao, ni gitangaza c'Imana. Ndio maana siri ya kufanikiwa, nico gituma ibanga ryo kuroranirwa, ni kutegemea watumishi wa Mungu, no kwizigira abakozi b'Imana. Tumainia Mungu, imani yako ikomae, izigira Imana kugira ngo ukwizera gawe, lakini watumishi wake, kandi abakozi bayo, ili ufaulu, kugira ngo utere uca imbere. Pastor, unajua sababu gani Wakristo wengi wafaulu? Mwongere, kubera ko abakozi Kristo bawe baguma batera baca imbere, wanafanya vitu ambao Biblia iseme, wanafanya vitu ambao Biblia iseme, bakora ibintu Biblia itavuga. Ndio watu wengine wanasema, nico gituma bavuga, mimi naamini hata Mungu tu, jewe ndizera Imana gusa. Nasema hivi, ndavuze ni maisha ya Wakristo wengi, ubuzima bw'Abakristo benshi haifanyikiwe, nibaroranirwa cyane ingawacha wokovu wao, kubera ukwizera kwabo, sababu kubera
wanatumainia tu Mungu bizigira Imana gusa pasipo kutumainia watumishi wa Mungu. batizigiye n'abakozi b'Imana. Wakristo wapumbafu Abakristo b'imburabwenge wanasemaka hivi, baguma bavuga ngo mimi naangaikiaka Mungu tu, jewe nguma ndonderera Imana gusa, mimi natumainiaka Mungu tu. jewe namanizigira Imana gusa. Sasa mtumishi wake, none umukozi wayo nawe. kumbi kwa hali ya miujiza bisigura ko mu buryo bw'igitangaza kuna sehemu kutumainia Mungu, ari ikibanza cyo kwizigira Imana, kuna pia sehemu kutumainia mtumishi wa Mungu. hakaba n'ikindi kibanza cyo kwizigira umukozi w'Imana. Kama hujajua kutumainia mtumishi wa Mungu, niba utaragera mu rugezo rwo kwizigira umukozi w'Imana, hata amejaa mafuta namna gani, nubwo yaba yuzuye amavuta ameze gute, hata ombe sauti gani ya maombi, nubwo yosenga ijwi rinini ku bwawe, hautaonaka alama, ntuzigere ubona ikimenyetso. Ndio maana kwetu Kongo tumelewa vitu vingi. Nico gituma iwacu muri Kongo twatawiye ibintu byinshi. Mtu akishuhudia kanisani, iyo umuntu ashinze nawe mwishengero, hasemake mimi nashukuru Mungu, navuga ati je ndashimiye Imana. Uliona Mungu wapi wewe? Mbega Imana y'umwahuriye he nayo? Nashukuru Mungu wa Pasteur Joseph. Ndashimiye Imana y'umwungere mukuru. Judi yeye alikuombea. Kubera ari we yagusengeye. Mimi nashukuru Mungu wangu ulijiombea. Wewe ndashimiye Imana yacu, wewe warisengeye. Wewe na Mungu. Wewe urafise Imana. Ufise imani. Urafise Imana. Ufise imana. Uko na Mungu. Onyelewe vizuri. Nuri kuranaura neza. Mungu alikuwa Mungu wa Abrahamu. Imana yari Imana ya Abrahamu. Mungu wa Isaka. Imana ya Isaka. Mungu wa Yakobo. Imana ya Yakobo. Ndio ule Mungu wa Joseph, Ujya niwe Mana, niwe Mana ya Yosefu, niwe Mana ya Kristian, niwe Mana ya Ange. Onyelewe vizuri. Uri kuranaura neza. Wengi wanashindwa sababu gani pastor? Benshi bananirwa kubera ikimwungere. Wanatumainia tu Mungu, bizigira Imana gusa, lakini hawatumainii watumishi wa Mungu. Nibizigira n'abakozi b'Imana. Unaona mtu anaanza biashara vyake, gasanga umuntu yatanguye urudandazwa, anaanza mwenyewe, agaca atangura ari wenyene, anajiombea, akisengera, Mungu biashara vyake, Mana ibidandazwa vyanje uvibariki Mana vifaidike. bihezagire vyunguke. Pastere wake umwungere wiwe cyangwa umukozi w'Imana hajui kitu, nta kintu na kimwe azi kuri uyo muntu, anaanza biashara, agaca atangura urudandazwa. sa biashara vinaribika, vinahomba mu Ibidandazwa madeni, bitanguye guhomba bikaja mu madeni, ndio nakia kwa pastere, agaca aza kumwungere. mukozi w'Imana, Mtumishi wa Mungu, uniombee Mungu sana, sengera ku Mana cyane, madeni zinaniala. amadeni arambanye menshi. Sauli anzaka biashara, igihe watangura urudandazwa uniambiaka warabimbwiye, Mungu hawezi kuwa omega, Imana nishobora kukubera omega sehemu kukuwa alfa. mu gihe itigeze iba intango alfa. Unaanza bufiansaye yako, watangura kuresha hatubijue, tutabizi. saba ngukatala, igihe batanguye kukubenga, ndio nakana lia mu biro, ugacuza mu biro, o pasta nyombe, mwungere sengera, François Rudie. François garuke. Hapana François wa umu, Hapana François muri rishengero. kama wa umu iko hapana wa umu. Nimba François ngaha ari ngaha siwe ndiko ndavuga. Sauli anza we na Igihe François, mwatanguranye na François, uliambiaka pastere wako, warabibwiye umwungere wawe. tumainia Mungu pia tumainia watumishi Izigira wake. Imana wizigira abakozi Ni bayo, hapo ndipo utafaulu. aho ni uzororanirwa. Unaelewana vizuri? Mbega uri kuranaura neza. Yani si ya mafanikio Iryo ni banga ry'ukuroranirwa, ni ndani ya mikono ya watumishi wake. biri mu maboko y'Imana, y'abakozi b'Imana. Siri ya mafanikio Ibanga ryo kuroranirwa ni ndani ya mikono ya watumishi wa Mungu. riri mu maboko y'abakozi b'Imana. Ndugu yake ya Sauli akamwambia, Inshuti ya Sauli aramubwira, vile tumeshindwa, ko twananiwe, twende tuone nabii, tuje kurondera umuvugishi. sababu hapa ndani ya mji hii Kubera muri iki kuna gisagara nabii wa Mungu, hari umuvugishwa ana w'Imana, neema ya Mungu, agiriwe ubuntu na n'Imana, mambo yote anao tabiri yuko ivyo avugishijwe vyose Mungu anaitimiza. Imana ibishitsa. Sauli akamwambia mfanyakazi wake, arabwira umuzezwa rugo wiwe, sasa tunatenda ona nabii, none ko tugira tuje kuvugana n'umuvugishwa, tutamupelekea nabii nini? mbega umuvugishwa tumushiriki, Tumpelekee nabii nini? tumushiriki umuvugishwa. Sikiliza kitu itakusaidia Nyumviriza neza ico kizogufasha katika maprincipe spirituel. mu buryo bwose bw'imwemu. Usiendake kuona mtu wa kiroho Ntuzugende kurondera umuntu w'imwemu mikono mitupu, iminwe misa.
Ulimwengu wa shetani imeelewa hiyo principe. Mwisi y'abadayimoni barabitahura. Lakini waporo ariko twebwe abakizwa hawaheshimu principe ya Mungu. Nibubaha ingingo ngenderwako z'Imana. Ndio maana wengi kufanyikiwa na kuwa nico gituma kuroranirwa ibagora. Hakuna mwanadamu nta mwana w'umuntu anaweza aenda ku nyumba ya mfumu ashobora kuja mu nzu ya kamenyi mikono wazi, imbokoboko. Sheti kwa mfumu utapana tu. Ni ngombwa ko aja kwa kamenyi afisi icamushiriye. Lakini kwenda na watumishi wa Mungu, ariko kuja kuhura n'abakozi b'Imana inakuwa tusa munenda muwese, ugacuza nk'ugiye kwa sugumwe. Biblia inasema mu Deuteronome chapitre 16 verset 16. Biblia ivuga muri gusubira mu Vyagezo 16:16. Usijitambulishe mbele ya Mungu mikono mitupu. Nuze wegera imbere y'Imana iminwe misa. Sauli akamwambia tunaenda ona nabii ndio. Sauli aravuga ati ko tugiye kuhura n'umuvugishwa n'ivyo. Ana uwezo ya Mungu ndani yake. Arafise ubushozi bw'Imana kuri we. Sasa tutamupelekea nabii. None turi bumushiriki. Nini? Tumushiriki. Mfanyakazi akamwambia wa muzezi wa rugo wabo aramubwira usiogope, nutinye, nina sehemu kidogo ya pesa hapa ndafise mugabane w'amafaranga ambao tutatoa kule kwa nabii. Ayo turi wewe umuvugishwa. Sikiliza vitakusaidia. Nyumvirizi bizogufasha. Wengi wanalogwa katika Mungu. Wengi wanakuwa ndani ya kazi ya Mungu. Beshi baraca mu bikorwa vy'Imana, lakini shetani ariko satani anafanya tu washindwe mu kazi ya Mungu. Agacashaka ko bananirirwa mu bikorwa vy'Imana. Unajua kama unaweza kuwa ndani ya kazi ya Mungu, urashobora kuba uri mu gikorwa c'Imana na unashindwa tena mu kazi ya Mungu, kandi ukananirwa uri mu gikorwa c'Imana kama hauna ujuzi na kama ukufunzwa. Niba atabumenyi no kuba warigishijwe, usiende kumuona kuhani, nuje kugendera umuherezi, usiende kumuona nabii wa Mungu, nukaje kumuvugishwa w'Imana, usiende kumuona mtumishi wa Mungu, nukaje guhura n'umukozi w'Imana mikono mitupu, iminwe misa. Ile ni principe spirituel. Izo ni ingingo ngenderwako z'imhemu. Nasemaka lahana yote isiyokuwa na sababu, na mvuga ngo imivumo yose atampamvu haiwezi kukamata maisha ya mtu. Iyo nishobora gufata ku buzima bw'umuntu. Vile vile baraka yoyote, nico gituma n'imigisha yose isiyokuwa na sababu, idafise impamvu, haiwezi kukamata maisha ya mtu. Nishobora gufata n'ubuzima bw'umuntu. Ndio maana Wakristo wengi, nico gituma abakristo benshi, ingawaja imani ndani ya Mungu, nubwo bafise ukwizera mu Mana, ingawaja kiroho yao, niba mu mwemu zabo hawafaulu sana, badatera baje imbere cyane, sababu hawaheshimu vitu vya kubera Mungu. batubaha ivy'Imana. Acha nikupatie hizi. Reka ndakubwira ikintu. Ukizoea sana mafuta ya Mungu, niwamenyera cyane gusa amafuta y'Imana, ukizoea sana vitu vya bure, niwamenyera cyane ivya gusa, nawe utakuwa na maisha ya bure, nawe uzobaho ubuzima bwa gusa. Nani alikwambia kama wokovu ulipata kwa bure? Ninde yakubwiye ko agakiza wakaronse ku buntu? Biblia inasema tulipokea wokovu kwa bei ya thamani kubwa. Biblia yavuga ngo twakiriye agakiza kubw'igiciro kizimbye ya damu ya Yesu, kamaraso ya Yesu. Wanafikiri upako tunayapata kwa bure? Mbega ibaza ko gusigwa tubihabwa ku buntu? Wanafikiria tunalamkaka asubuhi, wewe wama wibaza ko je vyuka mu gatondo, naenda ku beach, naja mu kiyaga, nakula, najya, mina hudia, mina lala, najasubira muhira nkajya, usubuhi tena hivyo hivyo, mu gatondo uko nyene, kisha kesho na prophesy, ejo nkacaza nkavugishwa. Kama sifanye jene, nimba nagize kwisonzesha, kama sijiime, nimba niyime, kama siombe, nimba nasenze, prophesy oya, ubuvugishwa sindonka. Pepo toka wapi? Pepo daimoni soka ifego yo gute? Na kuangalia tu wewe nani? Igakura ikavuga turinde wewe. L'onction a un prix à payer. Ugusigwa gushaka ikiguzi c'isengesho. Ndio maana ndani ya principe spirituel, ico gituma mu gihe ugenderwa ko zimhemu, Biblia inasema usijitambulishe mbele ya kuhani. Biblia ivuga ngo nuze wegere mu birenge vy'intumwa iminwe misa. Mimi naoneka Pastor Joseph hapa huru, je nama mbona ngaho mwongere. Ndio maana unaombea watu sana, nico gituma usengera abantu cyane, unawapokea mchana mzima, uguma wakira umunsi wose, unaomba unatia mikono migulu na kichwa, ukabasengera ukabarambika kibiganza ukabarambika ko vyose, na wanajazwa kandi bakuzuzwa, kisha maisha ni hale yale, hanyuma ugasanga ubuzima ni bwa bundi, kupata 20,000 hakuna, kuronka 220,000 wapi? Sababu gani? Kubera iki?
wanakuja kuona nabii baza kuraba umuherezi pasipo kuheshimu sheria za nabii. batubashe ingingo ngenderwako z'Imana. Ndoto na mtu mwingine anakuja mu biro na ndoto ya saa 3. Umuntu akaza azanye mu biro vy'umwungera azanye inzozi yarose z'amasaha 3. Batu wengine mnafahamu ndoto za filme. Ari nabandi bazana inzozi zabo kubungere babasobanurire nk'ireresi. Ndoto una saison 3. Wowe ukazana indoto zifise ibice bitatu. Saison ya kwanza, igice ca mbere, igice ca kabiri, n'igice ca gatatu. Pastor, mwungere, acha niseme hiki. Reka mvuga kakantu. Kama itakuwaza lakini ifundishe. Niba bisitaza vyigisha. Ndani ya kanisa. Mwishengero. Wale watu wanaoona mandoto sana. Abantu baberekwa cyane. Wengi ni wachunganishi. Bamwe barateranya. Nilikuwa nalala. Naringyamye. Nikalota ndoto ya kwanza. Chamboni ndoto ya mbere. Inafanya saa moja. Ichimara isaha yose. Pastor anasema asante. Aravuga turakoze. Haijaisha. Nirahera mwungere. Nilota pia ya pili. Narose nigira kabiri. Nikaona kafilimbi. Chambona kafilimbi. Yonatembea mu mazabahu hivi. Ariko agenda mu gicaniro. Haijaisha. Sinayeza. Nililota tena. Chambona kandi. Dudu. Kura dusenge. Yonakimbia mu kanisa. Ariko ariruka mu ishengero. Wewe kila siku unalota. Misi yose hori karosi misi yose utuzanira inzozi. Mana yanje. Utanikwasikia. Uraza kunsitara kubwanje. Tena wewe ndoto zako kila siku leo mpaka dimanche. Misi yose uri karosi kuwa mbere gushika kwa Mungu karosi. Zako zinafaa saa 2:30. Kandi ndoto zawe zikamara amasaha 2 n'igice. Tena ukichunguza mzuri. Kandi ndiko nabisuzuma neza. Ni mandoto to kuchunganisha abantu. Ni za nzozi zo guteranya abantu gusa. Nilota mama Anyese. Narose mama Anyesi. Yo nabeula batu mu kanisa. Ariko araba abantu nabi nyene bashinyagurira. Ivyo nivyo wamurota gusa misi yose. Alote bya mzuri. Nta kintu ciza urota. Nilota tu ba polisi. Narose abapolisi. Nilota Mungu anasirika. Narose Imana ishavuye. Wewe ulote Mungu anafurahi. Wewe kubera ko utarota Imana inezerewe. Wewe ukilota unalota tu vita. Iyo urose wamurota ingwano. Mungu alisirika. Imana irashavuye. Wewe ulotake baraka. We ni wigera urota imigisha. Mungu atakase ndoto zako kwa jina. Imana yezi inzozi zawe mu izina rya Yesu. Sikiliza. Nyumviriza neza. Usiende kumuona nabii. Nuzugende guhura n'umuherezi. Mikono mitupu. Iminwe misa. Watu wa Kristo wengi hawaheshimie vitu vitakatifu. Abakristo benshi nibubaha ibintu vyececwe. Ndio maana resultat pia haikuja haraka. Nico gituma n'inyishu itanyaruka. Walozi na wapagani. Abarozi n'abapagani. Wanaheshimu vitu vyao. Barubaha ivyabo. Wanavipatia samani. Bakabiha agaciro. Na wanaona maresultat. Kandi bakabona n'umusaruro. Lakini sisi wa Kristo. Ariko twebwe abakristo. Unatona tu kawaida. Tubibona ibisanzwe. Mfumu akimwambia mtu. Umufumu yabwiye umuntu. Kila busiku tia mugulu mwaye. Ijoro ryose ukuguru hejuru. Zunguruka. Akaguru mukagwego kamugumuzungu. Sanfo. Imicuri jana. Ataheshimu. Azovyubaha. Lakini mtumishi wa Mungu mwambie Mungu anasema ufanye maombi ya siku 3. Umukozi w'Imana akubwiye ati amasengesho y'imisi 3 utajya. Aseme oya. Ucovuga ati siwezi. Tena 3. Imisi 3 yose. Mungu naye anaona. Imana nayo. Kama uheshimu vitu vitakatifu, nutubaha ibintu vyececwe, hautapokea pia zawadi ya hiyo vitu. Nuzokwakira umugisha w'ivyo bintu. Wafaransa wanasema abavuga ikinofenofeno l'onction que tu ne respectes pas gusigwa utubahirije ne pourra jamais t'impacter. Nuzobona ibintu nibuzogwa ibintu bifatika. Watu wengi wanashindwa pata miujiza yao. Abantu benshi bananirwa kwakira ibitangaza byabo sababu wanazoea kubera kamenyere. Kuzoea watumishi wa Mungu. Kamenyere k'abakozi b'Imana. Ukikia mtumishi kutoka Etats-Unis haje umukozi w'Imana avuye Leta Zunze Ubumwe za Amerika akihubiri tu anglais atangiye kuvuga iki haleluya I can see the power of God. Ubushobozi bw'Imana. Someone shout hallelujah. Mwese nimuvuge haleluya. The power of God is this place. Ubushobozi bw'Imana reka tuse reka nkore. Oh my God. Mana yanje. Nasikia watu wanabarikiwa. Abantu bakachatagura kuzuzwa ngo ego hakuna tabia lobby kandi kimwaravuga ni lugha tu ya anglais ndio rishitu ni kwa rurimi rw'icyongereza avuze ruguteye ubwoba ugacutsita
umuvugabutumwa w'icyongereza aje This evening, akavuga ati kuri kano kagoroba I can feel the power of God. ndafise ubushobozi bw'Imana. And let me tell you, agira ndakuzanire the marvelous power of God will be displayed. ako kantu karanyise Akisema tu hivyo, avuze uko utaona watu wachabariki. ukibona abantu bagatandukanye haleluya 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 Na hakuna tabia alisema. kandi atakinavuze. Hapa Mungu na watumishi wazuri. Rero mufise abakozi b'Imana Tena beza, mtumishi wa Mungu mzuri. umukozi w'Imana mwiza Anajaa upako. yuzuye gusigwa Lakini auguswe mbio mbio. ikutakwa ko vuba vuba Sio kuzoea zoea. kubera akamenyere. Ushazoea Kirundi sana. waramenyereye Kirundi cyane, Tuma tunaona ubiri mu Français na. cyo gituma tukwiye guhindura no mu kinofenofe mu vyumve, Ubiri mu Kirundi mutajazwa. kuko ninabandanya mvuga mu Kirundi nimuzuzwa. Vuga haleluya cyane. Haleluya, Vuga haleluya neza cyane. haleluya. Kumbe ujazoea zoea. Wewe nuramenyera ndabibona. Unanielewa vizuri? Uriko uranahura neza. Kuzoea zoea. Kamenyere. Kukamata mambo ya Mungu kawaida. Gufata ibintu vy'Imana nka kamenyere. Inazuia miujiza ya wewe. Birazana birazibira imitangaza. Ndio maana unaona Nico gituma ubona wageni abashitsi wanakuja kanisani baje mu ishengero hawajakawia, batarateba wanapata miujiza yao, bagace baronka ibitangaza vyabo. lakini wewe wa zamani wewe wabimenyereye kera, waramenyereye vya bindi ngo vyamagari haufanyikiwe sababu gani? nuroranirwa kubera iki? Umezoea wewe. Waramenyereye kamenyere. Mimi usikuje kuniona tu hivi. Mimi jewe kanisani kwangu mwishengero ryanje sipokee watu ku biro hivi. Je siguma nakira mu biro wari we wese. Nafanya maandiko. Jewe ndandika. Ukikuja niona niwaza kundaba usitoke mikono mitupu. Nusoke iminwe misa nuso. Sina lazima nikulombe. Jewe ni nacho ndiko ndagusa. Nakufundisha tu Biblia. Jenda kwigisha ijambo. Na ukitimiza maandiko. Niwashisi ijambo. Utaishi uzoba ubuzima bwiza. Ukitoka mu ofisi ya mchungaji. Niwaja mu biro vy'umwungere. Wewe mwenyewe unaacha sadaka. Wewe nyene sigishikanwa wigire. Ukifanya hivi. Niwakora ivyo. Utaona maombi yote alikuombea. Uzobona byasengesho byose yagusengera. Itavaa mwili. Yambaye umubiri. Wewe tu kupokea wanakuombea. Wewe kwakira bakagusengera. Amen amen. Amen amen. Unajende. Ugacha witaye. Sasa mulikuwa muwese. Muvuye kwa sugumwe. Principe ya kimungu. Ingingo ngenderwa ko z'Imana. Ukienda ona nabii. Niwagenda kumuhereza. Usiende mikono wazi. Ntugende iminwe misa. Ukipenda maombi yake ivale mwili mbio maisha yako. Niwashaka gusengera ryambara umubiri muzima. Hata kama aseme. Nubwo atovuga na kimwe. Sababu anaye roho ya Mungu. Kubera afise imwe mu y'Imana. Hapendake lomba. Nakunda gusaba. Acha sadaka. We sigishikana umubivyeko. Tunaelewana vizuri? Amina. Tunaelewana? Ego. Njoo Mungu tu mu biro pale ndoto yako ya saa 3. Ugacuja mu biro hariya inzozi z'amasaha 3. Tena pastor na kuona banduku. Just kuya umombe ule. Mwungere rero agacamagara nakigusengera uyu. Agaca sengera. Soka. Zinazoka. Zigaca zisohoka. Kisha kesho tena zinarudi. Ejo kandi za daimoni zikagaruka. Juu ya nini? Kubera iki? Hakukuwa sadaka kisha maombi. Nta shikano watanze nyuma y'isengesho. Ukiona mtu anaombea mapepo kila siku. Umuntu wama basengera daimoni. Zinatoka lendi. Zikava kuwa mbere. Samedi zinarudi. Kwa gatandatu zikagaruka. Usimwombe ombe tena. Nuzuga umusengera bene uyo muntu kenshi. Inabidi tu atoe. Ni ngombwa ko abiba. Unakwazika? Uriko uratsitara. Nona nikwazikie bandu. Ndabona utanguye kunsite kumbabari ko. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Sijui sababu gani Mungu amenikosesha amani. Sinzi kitu Imana ibujije amahoro. Kuhusu Niklete. Kubw'iryo zina Niklete. Sijui kama iko hapa ama ametufuata kwenye mtandao. Sinzi kari ngaca ngari karadukurikirana muri izi. Sababu najua ni en direct. Ndazi ko biriko birabandana. Ama itapita tu. Chanye biraza gucako. Sijui sababu gani. Sinzi impamvu. Naendelea kuongea. Nguma ndiko ndaganira. Lakini Mungu amenikosesha amani. Imana irambujije amahoro. Amesema ongea na huyo Niklete. Imana irambiye ati vugana n'uwitwa Niklete. Huyo dada Niklete. Umukobwa yitwa Niklete. Namuona katika benki. Ndiko namubona ari mu banki.
namuona katika benki. ndamubonye yari yicaye mu ibanki. Mungu amenikosesha amani. Imana irambujije amahoro ngo ndakivuge. Mungu ameniambia hivi kuhusu Nikleta. Imana irambye kubijana na Nikleta. Mahali popote atanisikiliza. Ahantu hose azonyumviriza. Mungu anakuja kumpigania vita vya kifo. Imana iraje kugwanirira ingwano y'urupfu. Mungu anakuja kumpigania vita vya kifo. Imana ije kumugwanirira urugamba rw'urupfu. Mungu anakuja kumuinua ndani ya Imana nchi. iraje kukuduza muri iki gihugu. Mungu ameniambia hivi. Imana irambwiye ngo usibaki kimya na ujumbe ya huyu mtu. Ntutekereze kubw'iyi nkuru y'uyu muntu. Wewe bivuge. Mahali amekuwa. Ahantu hose ari. Mungu ameniambia hivi. Imana irambwiye. Huyo Nikleta. Uyo Niklete. Namuona ndani ya ofisi kama banki. Ndamubona mu biro nko muri banki. Wadui wake. Kandi abansi biwe. Walikuwa wakimtengenezea mbinu ya kupoteza na kuingia gerezani. Bariko bamutegurira umuhigo uko bamujana mu ibohero rikuru. Kwa haraka usitume nisahau. Nyarutsa. Mungu ameniambia hivi Nikleta. Imana irambwiye Niklete. Mahali popote utasikia ujumbe hii. Ahantu hose uri bwumve iyi nkuru. Ukuje haraka kanisani hii. Unyaruke muri iri shengero. Sababu Mungu anashabana maisha yako. Kubera Imana ikeneye umutima wawe. Sababu Mungu anashabana maisha yako. Imana irahamiye ubuzima bwawe. Sababu Mungu anashabana maisha yako. Imana irashaka ubuzima bwawe. Nakwambia hii wiki. Nico gituma muri iyi wiki. Hata watu ambao watakuwa hapa. Nubwo abantu batazoba bari ngaha. Hata watu watakuwa mbali. N'abantu bazoba bari kure bose. Mungu ataongea na maisha zao. Imana izovugana n'ubuzima bwawe. Na nimekuambia wiki hii. Kandi navuze muri iyi ndwi. Mungu hataongea tu. Imana nizovuga gusa. Lakini pia. Kandi. Zaidi ya kuongea. Kirenge no kuvuga gusa. Atatenda. Izoshitsa. Biblia inasema. Biblia ivuga ngo. Sauli alichunga kupata punda. Sauli yarindiriye indogoba. Lakini Sauli. Ariko Sauli. Zaidi ya punda. Hamwe n'izo ndogoba. Akapokea ufalme. Yarakiriye n'ivy'ubwami. Nataka nikwambie hii wiki. Reka ndakubwire muri iyi ndwi. Pengine ulikuja mahali hapa. Ushobora kuba waje muri iki kibanza. Sababu ulitafuta ndoa kwa Mungu. Kubera warondeye urugo lakini zaidi ya ndoa yako. Hanyuma mu nyuma y'ugo rugo. Mungu ameniambia ya kwamba. Imana irambwiye yuko. Atafungua pia milango ya kazi kwako. Igiye kugurira imiryango y'akazi kuri wewe. Inawezekana mahali hapa. Birashoka muri iki kibanza. Ulikuja kuombea kazi yako. Waruje gusengera kazi. Ulikuja kuambia Mungu upatie pesa. Waruje kubwira Imana iguha amafaranga. Lakini Mungu ameniambia. Imana irambwiye. Jioni ya leo. Kuri uyu mugoroba. Zaidi ya pesa. Imbere y'ayo mahera. Zaidi ya pesa. Ikirenge ayo mahera. Atakupatia pia vingine. Igiye kugwa n'ibirenge ayo mahera. Mungu ameniambia jioni ya leo. Imana irambwiye kuri uyu mugoroba. Atakutendea zaidi ya yale ulikuja kutafuta. Ibirenge ibyo waruje kurondera. Haujanyelewa. Uranahura neza. Nasikia hama kutabiri. Ndiko ndumva kuvugishwa. Lakini sijaona mtu akunielewa. Ariko sindabona uwo rikarantahura. Mungu ameniambia hivi. Imana irambwiye ngo yale yote uliyekuja kutafuta. Ibyo waruje kurondera. Hii wiki. Muri iyi ndwi. Atafanya zaidi ya akili. Igiye kugwa ibirenge ivy'ubwenge bwawe bwiyumvira. Atafanya zaidi ya akili. Igiye kugwa ibirenge cyane ubwenge bwawe. Nasema atafanya zaidi ya akili yako. Igiye kugwa ibirenge cyane ubwenge bwawe. Nasema atafanya zaidi ya akili yako. Igiye kugwa ibirenge cyane ubwenge bwawe. Nasema Mungu atafanya zaidi ya akili yako. Imana igiye kugwa ibirenge cyane ubwenge bwawe. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Ndiko ndabona kwa miezi mitatu. Mu mezi 3. Nisikilize vizuri. Naura neza. Naongea kama mtumishi wa Mungu. Ngira mvuge nk'intumwa y'Imana. Kwa miezi mitatu. Mu mezi 3. Mungu anakia restore nchi ya Imana yaje kunagura igihugu cy'u Burundi. Mungu anakia restore nchi ya Imana yaje kunagura igihugu cy'u Burundi. Makazi. Ibikogwa. Makazi. Ubuzi. Makazi. Ubuzi. Zinakuja kuanza hapa. Buje gutangura muri iki gihugu. Nasema hivi makazi. Ndavuze ni ubuzi. Nasema hivi makazi. Zinakuja kuanza hapa. Bugiye gutangura muri iki gihugu. Naona makazi mingi. Ndabona ubuzi bwinshi. Zilikuwa zimekosa financement. Gari garabuze lakini kwa miezi mitatu. Ariko mezi 3. Naona nchi yetu ya Bujumbura. Ndabona igihugu cyacu cha Bujumbura. Inapokea watu wakubwa. Kugiye kwakira abantu bakomakomeye. Pesa zinaingia. Kandi amafaranga agiye kwinjira. Dhahabu zitaonekana. Izahabu zigiye kugaragara. La brosa. Inderebo zaya. Sijui kama unanifuata. Sizi kuri kurankurikira. Nchi ya Burundi. Igihugu cy'u Burundi. Mungu anatafuta kuirestore. Imana igira kinagure mu buryo bwo hanise.
wainvestisseur wakubwa wanatafuta kuja hapa. abantu bagiye kuva hanze baje gufasha Naona wajuifu ndiko ndabona abashwife wanakuja kuinvestir sana bariko hapa. baraza gusahiriza inzabino. Mungu anakuya inua watu mahali Imana hapa. iraje kuduza abantu muri iki gihugu. Kila aliyekuwa na roho ya kupenda Mungu Umuntu mahali wese hapa, afise umutima wo gukunda Imana. Mungu anakuja kuleta pesa. Imana izanye amafaranga. Can I prophesy? Prophesy. Mama si mama. Mama haguruka. Can I prophesy? Prophesy. Leo ilikuwa tu salamu. Wewe ni kuva gusa. Tendelea kesho. Yarinda mukanyo gusa tusanyeje. Uri mushiti. Uko mgeni. Uri mushiti. Uko mgeni. Uri mushiti. Uko mgeni. Uri mushiti. Lakini Mungu ni yeye alipendelea ukuje mahali hapa. Imana niyo yashimye kuza muri iki kibanza. Shetani, Satani alipenda kufanya presse useme ujiende. Yagumya gutera indege zo kuvuga ati wisokere wigire. Lakini uvivu ya Mungu ariko Imana ikafanya tu ubaki hapa. Imana yatumye uguma ngaha. Uko mtu ambaye Mungu alipatia neema na kibali sana. Wewe uri umuntu Imana yahaye ubuntu kandi gutonesha cyane. Uko mtu ambaye Mungu alipatia kibali Imana na neema. yaragutonesheje cyane kugirira ubuntu. Mungu ameniambia hivi. Imana irambwiye ngo kukupitia wewe, biciye kuri wewe, hajamaliza kazi. Nirarangiza igikorwa. Yale ambayo ilikuwa ngumu juu ya jamaa. Bya bindi byari bigukomereye mu muryango. Mungu anaenda pigana vita vya jamaa yako. Imana igiye kugwana ingwano z'umuryango wawe. Wote waliokuwa mbali. Babandi bari baragutaye bari na walio karibu. N'abari hafi yawe. Mungu anakuja leta umoja. Imana igiye kubunganisha ubumwe. Mu mwanya muto. Dieu va permettre. Imana irarekuye. Kutoka yenu mahali. Kutoka yenu mahali. Kuva muri ico kibanza. Ukutane na watu wengine. Uhure n'abandi bantu. Ili wote muwe fasi moja. Kugira ngo musubire mwungu bumwe. Naona watu wamoja. Ndabonye abantu bamwe. Wanakuwa mchi moja. Bari mu gisagara kimwe. Wengine mchi ingine. Abandi mu kindi gisagara. Sikilize vizuri. Nyumviriza neza. Naona Mungu ndabonye Imana anatuma malaika wake. Irungise malaika wayo. Anachukua mkono. Aragufasha ukuboko. Na watu nyuma yako. Kandi abantu bari nyuma yawe. Anahutanisha na kundi ingine. Aguhuzanije n'undi mugwi. Mnakuwa pamoja. Murabaye bamwe. Unanifuata vizuri? Uriko uranahura neza. Unasikia Swahili? Uracumva Igiswahili? Unasikia Swahili? Urumva Igiswahili? Mungu ameniambia hivi. Imana irambwiye ngo mikono yako. Amaboko yawe. Mikono yako. Amaboko yawe. Hata ruhusu. Nizorekura. Shetani atoboe mafanikio ya mikono yako. Ko Satani atobagura kuroranirwa kwawe. Wewe utakuwa mtu mkubwa katika mji huu. Wewe ugiye kuba umuntu ahambaye muri iki gisagara. Je vais bénir ta main. Imana ihezaga ibyo maboko yawe. Hautatumana. Nuzotuma ahantu. Utasafiri na utarudi na makonteneri. Wewe uzogenda mu ngendo kandi uzana amakonteneri ngaha. My God. Linderebozaya. My God. Mana yanje. Katika mwaka wa 2019, mu mwaka wa 2019, il y a quelque chose que Dieu préparait de grand dans ta vie. Ari ibintu Imana yari yateguye bikomeye mu buzima bwawe. Lakini nikaona maobstacle mengi. Ariko ndabona inzitizi nyinshi zakujeko. Dieu me dit ceci. Imana irambwiye ngo. Dieu me dit ceci. Imana irambwiye ngo. Ne crains pas. Ntugire ubwoba. Sababu mazingira yako. Nubwo ibigukikuje. Je vois une autre femme. Ndiko ndabona undi mukenyezi. Qui a tendance à être une musulmane. Mukenyezi umwisilamukazi. Qui mwenyego natupa mafleshe kwako. Ariko aratera imyami kuri wewe. Inakuwa kama vile mamishtuko ya moyo. Kandi ukaguma wumva umutima usimbwa mu mutima usimbwa no mutima. Imana irambwiye ngo. Mungu ameniambia hivi. Imana irambwiye ngo. Ataweka wazi maadui wako wasiri. Igiye kugaragaza abansi bawe. Baki kuwa mwenyewe pasipo marafiki. Wewe gumana ugume uri wewe nyene ntugumugira abagenzi benshi. Hata wasema unachiwazia. Nubwo bavuga ngo uribaza cyane. Lakini yale ambaye Mungu anakuja kufanya. Ivyo Imana ije kugukorera. Anakuja kuleta faraja mjamaa. Kuzana kwije kunagura izana imore mu muryango, kuleta umoja, izana ubumwe, na hiyo umoja kandi ubwo bumwe itafanya watu wote washuhudie, buzogira abantu benshi bashingira inayi vy'Imana mu espace ya 30 jours, kandi mu minsi 30 gusa, mu espace ya 30 jours, mu mwanya w'iminsi 30 il y a un grand miracle, ari igitangaza gikomeye, il y a un grand miracle, ari igitangaza gikomeye itakaotoka mbali, kigiye kuva kure, nitakuwa furaha kwa moyo wako, kandi kigiye kuba umunezero mu mutima wawe, kigiye kuba inyishu y'isengesho ryawe. Paki ukiomba Mungu tu, wewe bandanye usenga Imana, Mungu amesikia maombi yako, kandi Imana irumva isengesho ryawe. Mu espace 30 jours, mu mwanya w'iminsi 30 ari inyishu y'imvaho y'intsinzi y'Imana mu buzima bwawe, nikoranye n'ingabagize. Naona leo tulikuwa tukisalimu, jewe gusa yarinda mukanyo,
Sababu kesho tuna maombi. kubera ejo turafise isengesho. Kesho iko 14h. Nani atakuwa kesho? Ninde ejo saa 8 azoba ari ngaha? Mimi nitaacha nisihubiri sana. Jewe sinzovuga ubutumwa cyane. Nimwache Pastor Anje ahubiri. Jewe simvuze ubutumwa cyane, reka ndeke Anje nawe Mimi avuge. nitabiri njoo sana. Jewe nzovugishwa gusa. Nani mwenye ananijua depuis zamani mesiamutabiri yake? Ninde azi kuva kera ntaravugishwako? Kuva kera mugasinda muvugishwako. Siamutabiri yake lakini tokea zamani. Maze kuza kesho mugasinda kuvugishwako. Mesiatabiri yake. Uwo naravugishwako kuva igihe naziriye ngaha. Na mimi namujua depuis zamani. Kandi nkaba ndamuzi kuva kera. Nyie wote? Mwese. Kweli? Vyukuri. Neze? Mwese. Nawe? Nawe? Pone mko wa mingi. Ko mbona muri benshi. Tutapana ile ahadi. Iryo sezerano lakini Mungu atusaidie. Imani dufashe. Mungu atuwezeshe. Imani dushoboze. Najua hii wiki ndazi indwi Mungu ataongea na tatenda. Imani igiye kuvuga kandi izovuga. Wale walozi wanaokuloga, babarozi bamaze imisi bakuroga, hii wiki hawana bahati. Iyi ndwi nta bakwe bagiriwe. Na baonea huruma. Ndabagiriye ifu. Sina tena hekima. Jewe subusizo kwiyumanganya. Nasema jina zabo hapo. Ngiye kuvuga n'amazina yabo. Balozi wote mu repentance. Abarozi bose muri repentance. Sina tena hekima. Jewe siniyumanganije. Kazi yangu kufunga maprofesi z'abantu. Ibikorwa byo kuboha gusa imigisha y'abantu. Ndakutoa hii wiki. Ngiye kukugaragaza muri iyi ndwi. Unasema amina ni wewe. Uri kuravuga amina kandi ari wowe nyene. Sini unakuona. Deko ndakubona. Unafasa amla. Uriko rikinisha wifyinisha gusume ngo sindakuzi. Nakutoa hii wiki. Jengiye kukugaragaza muri iyi ndwi. Vuga amina neza cyane. Vuga amina cyane. Vuga amina ifise amafuta ya imana. Amina ya mafuta. Vuga amina ifise amafuta cyane.